Humili den otro herencia. Awe nos ta papia den herencia cu Jose y Magdalena Orman y nos ta seca nan na nan cas aki na Palisieweg. Cu nan nos ta bay papia over di Jose su bida y tambe su parti musical cu el a desaroya den dje. Danki pa ricibi nos awe tardi na bosnan cas y cu bosnan ta dispuesto pa combersa cu nos y conta nos algo di bosnan bida y akinan na Aruba. Con mucho gusto y ta un placer pa mi por Por a bin na mi cas anto pa entrevista nos. Laga nos cuminsa cu Jose. Jose por conta nos di ki bario Jose ta? Di bario di Brazil. Si, Brazil 28. Anto ya a nace eynan dia dos di november 48. Ken ta Jose su mama y tata? Mi mama ta Juanita Stamper. Ya e ta tambe ta di Brazil ok enton mi tata si ta di di rancho ya Orman. Orman di Su nomber ta Victor Orman si. Ok. Anto asina ta ku ya e no e kon ta bisa si ki nos a nase na Brazil 28. Ok anto nos tin mas ruman? Si, bon, mi tin un ruman hòmber, e ta sinta einan, anto e shete ruman muhé. Shete ruman. Nan tur nuebe ruman. Nuebe en total. Si. Anto nan tur ta ainda na bida? Bon, tres sa fayesé. Tres fayesé. Tres fayesé. Ok, ok. Anto, Na den ki bario José bai skol? Den Brasil mes tambe? Di Brasil si. Cristo Rey. A Cristo Rey. Si. M'a kuminsá eerste klas. Kon ta stigi di e tempu ei Brasil? Kon Brasil tabata e tempu ei? Wèl Brasil si nos ta wak ku m'a lanta haya Brasil, Brasil tabata hopi kon nos ta bisa asina aki ku tabatin un tiki pobresa hendenan tabata traha duru i nan tabata ya nan tabatin varios yu tambe ku nan mester responsabel di nan anto ya nos tur tabata yuda otro si den e bario e bario ke nos ta bisa tur ta yuda otro famianan rumannan kesakinan Tur ta yuda, esei no tin ta yuda, esei no tin, esei ta yuda, esaki asina aki. Pero lokual si tabatin hopi tabata e kunuku. Nos tabata traha hopi den kunuku, mi tabata traha hopi den kunuku ku mi tata, ku mi welo, ku mi omonan. Mayoria di hendenan tabata gusta bai lamá, lamá no ta leu for Brazil akinan, ta na Zeewijk, na Curacabai. Ya, anto asina ta nos tabata haya bon kuminda, ke men pa e banda si nos tabata hopi Contento cu esey cu nos tabata haya cosecha y comida. Ke men di mi parti di mi famianan, di mi tata y mi padoshinan, mi omonan, tur tabatin parti cunucu cu bisa asina cu nos tabata yuda otro pa sigui traha den cunucu y. sigui e kosecha. Mi padush tabata un persona ku tabata traha ku halwe. Esei tabata su trabou di halwe i di kunuku. E ben for di halwe esei e tabata gana su pida pan di kada dia pa kria e famia. Anto ya e parti di su su yunan tambe tur eseinan tur tabata traha den kunuku anto. Entonces su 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 tata tambe tabata kunukero of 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 parti laman? Mi tata tabata bisa asina ki kunukero tambe. E tabata gusta su kunuku, e tabata gusta su laman. Ke men ora nos wak e bon e tabata gusta su trabou tambe ke tabata traha. Esei tabata? Komis. E tabata traha komis prome, shofer. Anto e tabata tin bia mi ta bisa asina ki e ta traha e tin su trabou di di komis i fuera di esei e ta bin traha na kunuku, fuera di esei e ta bai lama i kontinuamente e ta un hende semper lo keda traha. Movimento den di trabou kisa kinan ya nos tin nos tempo tambe ku nos tin ku yud'é ami ku mi ruman nos tin ku yuda tur tin ku yuda otro na kas asina ke ya tin biaha ya nos ta bisa asina ke ku nos tambe mester tin tempo pa nos tambe pa bai hunga bai hasi nos algo otro pero mayoria Pero for chikitu boso tambe mester a yuda. Nos si nos mester yuda na kas tur lokual ku nos por yuda na kas ku Tata bisa, tata manda bisa nos hasi y e mama tambe, rumannan tambe tambe mester di biaha mester yuda nan. Asina nos tur tabata yuda otro si. Ya e Brasil tabata un lugar nos tur ta yama otro famia. Maske ken ta ey famia kon bai, famia, famia, famia. Of ya e grandinan ta yama nos komo yu. Mi yu, mi yu, mi yu, yu. Pero di unda e hendenan ku a bin forma Brasil a bini? Semper nan a bibi banda of ta hendenan ku a bin di. Bo, tin hende ku tabata biba den Brasil kaba no. Sigur, tin hende, Roy Master, nan tur ta di parti di Brasil. I bon, kon a kuminsá e hendenan kon nan a bini den Brasil, pero ya, nos ta bisa tabatin famia Ras, Herman, Maduro, Stamper. Ya, tur tur eseinan tabata di parti di Brasil. Di Brasil mes. Si. Ya, anto despues vanzelf ya laga bisa mi tata bin casa cu mi mama, Orman, e famia crece mas, cu e rumannan tur, ya, asina ta cu e famia cuminsa crece, generacion bira mas hopi. Brasil tabata un bario, lo bisa será di di tabata permití fácil pa hendenan di afó drenta òf Sí, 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 e tabata sí, abrí sí. semper Nos pa ta otro? aseptá tur tur hende, tur nashon nos ta pasobra ami mes ta bisa na den Brasil nan nos ta biba ku diferente nashonnan. So ingles di Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius, nos ta biba kon ta bisa e Kuli, tur. Ke marcaba tur cu bira ta welcome. Y nos a trata tur bon, nan a trata nos bon tambe y asina nos a nos a nos a bisa asina ki nos a siña hopi fe nan y nan a siña hopi fe nan pasobra nos ta gusta di cuando biaha tin biaha asina ki hasta come nos ta bay come cerca nan of nan ta bin cerca nos asina. Keb'e nos tabata biba asina dushi ku otro ku por bisa ku ya nos tabatin masha masha ménos problema ku e señal no. Pero nos a siña hopi fe nan tambe. Hopi parti di nan nos a siña. I ami tabata muchu kumida ta para ketu. I ami tabata move ku nan, nos tabata Kuenti hungamente softball, beisbòl, futbòl, pingpong. Ami ta den spòrt konstantemente mi ta den spòrt nan. Sí, kiko bo a praktiká riba tereno di deporte? Deporte mi tabata den futbòl. Futbòl. Futbòl mi tabata hunga pa vários tim, komo mucha di hubenil. Ya, pero mi no a sigui hopi futbòl, bai den hopi kompetisi. Pero ya, man hunga cierto competicianan si, pero door cu. Cu cua ekipo? Mi tabata hunga for Brazil, no? Okay. Brazil y nos tabatin un otro ekipo na na Zeewijk na na Curacabai yama Centro Real. Tambe mi tabata practica cu nan, pero no como bisa asina ki como bay den hoofdklas, bay den mucho di esnan, pasobra door cu Mi atencion tabata hopi mas despues di scol ta e mayornan ta buta mi mas tanto pa cuenta di scol ke men bo ta haya cierto tempo durante bo estudio ta bay anto bo ta haya menos tempo p'esey nan pero mi tabata bisa asina ki di scol mi tabata den tur eseynan mi tabata como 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 mucha colega di scol asina ki nos ta continuamente nos ta riba veld ami ta bay riba veld hunga softball tin bia nos ta bira caba eynan hunga futbol caba eynan despues bay hunga volleyball Volleyball si bo bai den di competitie, mi tabata hunga pa Rapid, ya, pasobra mi por a hunga pa Brazil, pasobra Brazil tabatin asina tantu Mucha pa hunga ku ya mi no mi no haya oportunidat pa hunga. Anto ya mi tabata bai skol e ora mi a bai skol San Nicolas e ora Augustinus pa kit mi a kuminsá kuater klas na San Nicolas. Anto einan mi a kuminsá desaroyá mi mes den volleyball mas den volleyball anto e ora mi a kuminsá nos a kuminsá traha e teamnan di skol mes. Anto e ora nos tabata bai hunga kontra otro skolnan asina. Pero semper mi, ok, ami sa dikon, pero semper nan ta bisa, Jose, abo, abo, abo traha e team, abo traha e team, pasobra tal, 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 tal. Mi ta hasi bròf, te, te, ey, abo, abo, tu, tu, bo kohe traha e team, bai hunga, bap, gana. Ok, nos ta pèrdè tambe tin biaha, pero tin biaha, mayoria biaha nan ta bisa mi, no, Jose, bo sa kiko, abo traha e team. Si ta kohe di softball tambe, den klas, esakinan Jose traha e team. Ta bisa, ke bon, laga mi traha tin anto nos ta bai. Pero dor ku ami tabata hopi den sport na kuminsamentu di chikitu, tur eseinan den weganan, anto e ora nan tabata ripará bèrdat ku mi ta un poko tiki inteligente no riba eseinan anto ya mi ta bisa oke ta bon mi ta mi ta hasié. Anto asina ta di skolnan nos sigui ku nos ta manga beisbòl tambe pa Brazil ya beisbòl ok esei ta tempu di junior hubenil nos tabata hunga Oso Graves Adam Bicicleta esei tabata na stadion ya anto esei tambe tabata un bon spòrt duchi spòrt tambe i mi tabata nos tabatin un club na Esolito ku yama Esolito club na Curacabai. Esei tambe tabata un club masha tremendo pa pa nos muchanan. So nos tabata bai, nos tabata hasi bai bai hunga ping-pong, nos ta hisa berbel. Ken tabata maneha e club ei? E club ei tabata di Schouten. Ah, Schouten. Aha, aha, Schouten. E tata di Robbie Schouten. Ah, Schouten. Schouten, si. Oké. Anto e tabata traha na Lago, kese nan, anto nan a traha e club einan, Absolute Club. Anto e dianan nos tabata desaroyá nos mes komo muchanan, nos tabata bai nan, nos tabata pasa nos dianan einan, tabatin hende espesialmente ku a wak ku e club tambe no, anto disipliná no, hopi disiplina, hopi disiplina pasobra ora bo yega einan ta promé kos ku bo ta haya bo wak pa bo wak einan si ta e dies mandamentonan na ingles si, pero ta bin un persona einan ta bisa bo si ki tal i tal i tal i tal i tal i tal, konta bo tur e. E dies mandamentunan ei pa bo pa bo sa, pa bo mantené nan bon, pa bo keda ku nan. Anto asina bo ta lanta ku hopi disiplina, no? I siemper nos ta nos a muchanan einan, e bandanan, nos tur di Brazil kinan, nos tur tabata bai nan, tur tabata bai nan. Komo mucha nos ta bai, mas di Pasku si nos ta haya regalo, nos ta haya kos bebe, refresko. Nos tabata pasa hopi bon i. E meneer ei tabata stima nos masha hopi. Nos tabata bai hasi vèlt limpi, nos tabata traha riba e vèlt, nos tuma riba e vèlt. Ya, de bes en kuando tin un tiki tiramento di kònòpi tambe pasobra pasobra tin biaha bo mester ora ora hunga futbòl asina aki, bueno nos ta hunga futbòl asina aki, mester ora ora e wega bira un tiki kayente aki nan, nan por haya bala tambe nan ta buska por nan. Pero nos tabata pasa hopi leuk, nos tabata pasa hopi Anto great. esei tabata particularmente pa muchanan di Brazil of ta pa. No, no, pa pa mayoria pa esunnan ku e muchanan ku ke bai bishita e club, nan ke bai un, ta welcome. Tur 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 ta welcome. Por nada, no mester a paga nada e tempo ei? No, nada nada, nada nada. Esei tempo Lago tabata steun tur kos, no. Ok. Ke men nos tabata haya, nos tabata traha, bon traha team, nos ta haya e. Nos tabata haya tur e ekiponan ku nos mester, nan ta yuda nos ku nan. Pero ya, nos mester a kuida nan tambe, no? Nan a bisa nos, bo ta kuid'é, ora bo kaba hib'é bèk den klub. Tur eseinan, masha, masha, masha disiplina ku yun hende, yun muchu por laga nada, lokual a preso den klub, lag'é afó, no, libro. Wèl, asina bario di nos a lanta i. Mi ta kere ku esei tabata un bon ku ami por bisa ku mi a haya un bon disiplina di e luga ei, hopi bon. I mi ta gradesé te awor ku mi ta gradesé nan. Konta nos algu di José su su bida profeshonal, su e karera di trabou. Di trabou, oke di trabou ya mi a kuminsá bisa Ya, m'a kita skol dor ku ya mi ta sinti tambe ku mi mayornan tambe ta. Un tiki pretá einan, ku mi haya gana di bai traha. Aha, na ki edat esei tabata? Esei, wak, esei ta aña kuantu, 67, kuantu, kuantu aña mi ta? Sesenta i, no, 65 nan, 65 nan. Si, bo a kita bo skol, anto bo bai traha, pasobra ya mi tambe ke haya algu di mi mes ku loke mi traha p'e, pa mi por kumpra algu pa mi, no. Buska Anto asina ta ku mi a haya promé trabou mi ta mi ruman muhé grandi a buska hayele pa mi na National Supermarket, esei ta den den Village no. Anto einan mi a kuminsá traha anto nan a duna mi trabou den butcher shop. Anto mi a kuminsá traha den butcher shop ku di karni, pisamentu di karni, kòrtamentu di karni, ya e e belegnan ki tur eseinan mi tabata traha ku nan, pisa nan i ya loke ta di supermerkado frozen mi tabata traha ku nan i asina ta ku mi a traha komo un aña i mei por ai nan anto mi tabatin poko mi tabatin amigunan ai dentro ta traha koleganan ai dentro tambe ta traha anto nan tabatin nan famia no nan tabatin nan hendenan. Anto semper nos ta keda huntu, no? Nos ta bon amistad ku otro. Nos ta bai nan kas, nan ta bin sika mi, i ya tin bia nos ta bai wak wega huntu, asina ta nos ta keda den un den un kring, no? Anto dor ku nan tin otro rumannan ku a ta trahando kaba na hotel, anto e ora nan a bin nan a bin puntra mi si mi tambe ke bai traha na hotel. Ya berdad, mane mi ta weta nan asina aki, nan ta bon, mi ta weta nan ta bisti Camisa blanco, cashon preto, bachaco, tur e cosnan eseinan ta uh. Y ora bisa wak gosa kico bo ta wak e guy aki el a cuminsa traha tal tempo, tal dia, wak con leu e ta caba e ta gana bon cen. Anto asina ta como a cuminsa haya e e pensamento anto cu mi cu nan a ofrecemi di bay tuma bai cuminsa si mi kier bai aplica pa bai traha pero nos tin cu bai scol prome anto asina ta cu ora mi papia cu mi mayornan anto nan a bisa mi ta bon oportunidad tumele wak mi ta pensa anto e ora mi a dicidi tumele mi a cuminsa scol nos a cuminsa scol na Macrit school na playa tabata instructor Salat ainda mi ta acorda e nomber George Salat italiano. Awel, e a bin duna nos les, anto ya, m'a kuminsá studia, studia hopi di dje, i tabata hopi studiamentu ku di saber di bibidanan, delastro bibidanan ku tabatin, biñanan, e likernan, tur esenan mester tabatin, hu, ta studia bai gol, studia bai, i fuera e parti kuminda, tur lokual ta di kuminda ku nan ta sirbi na hotel, esenan, studia bai gol, studia, studia bai. Pero ya, bo bin logra, bin haya, bin logra haya bon punto pa nan, logra di hasi mi examen pa ser bon. Anto durante esei a yega oportunidad na e instructor cu e di, el a bin bisa nos cu el a haya trabou, e ta bay bira innkeeper na Holiday Inn. Ya e tempo e Holiday Inn ta bou construccion caba, ya ta halto caba, ta ta djis ta locual cu nan ta ta haciendo set up no, set up e cambernan, set up e restaurantnan. Anto asina ta cu e e el a bisa wel bo sa ki e e kier pa nos tur bay, tur e alumnonan bay traha eynan. Anto asina ta tur e alumnonan a bai traha ku mi. Anto e ora ya, e ora el a bisa mi asina ki ku e ke pa ami bai traha den restaurant. Anto e ora mi a kuminsá traha den restaurantenan. Komo waiter. Komo waiter, si. Komo traha komo waiter. Kuantu aña José traha? Bon, mi a traha komo djes. Den hotel business. Bon, bo a bisa hoy dje kasi 40 i. 43 por ahí, sí, 43 años. Pero varios caminos, no? Varios hotel. De varios hotel. Pasobra mi a traha como 13 aña na Holiday Inn. Pero durante esei tin un trayectoria basta bon di como mi a logra den Holiday Inn, no? Pasobra ya di un aña caba ya nan a nombra mi como shop steward. Nan mes a nombra mi como shop steward, mi a traha shop steward te ora. Esei ta e tempo di sindicato di hotel, Hotel Workers Union. Anto e einan m'a desaroyá mi mes den, ya, e trabou ku tin, anto ku kiko kiko ta pasando den e trabou ku no ta bon. Mundu sindikal tambe. Mundu sindikal, korekto. E mas siña hopi berdad, ma hoy ta hopi cos cu ta pasando cu no mester wordo pasa y di mi mes tambe no. Hoy ta hopi cos tambe cu a mas siña anto cu bisa cu no ta bon anto ya nos tabata ok semper nos ta wak pa e trahadornan ta bon asina ta cu ta haya hopi tabatin hopi cos tabata pasando cu e hefenan tabata haciendo cu e trahadornan cu no ta no ta no tabata na su lugar. Con bin con bin nan a scoge Jose pa hasi esei, Jose ta tin boka grandi of Jose Jose gusta. No, no boka grandi juist, pero bo bisa si ki mi ta mi ta diskuti mi ta diskuti algo kuminsá ku e no ta bon. Pakiko? Pasobra dor ku mas siña di mi mayornan, mas siña di varios mayornan tambe. Tin bia nos ta bisa si ki di bo mayornan so, pero bo ta siña tambe di otro mayornan, no? Otro hende grandinan, otro hendenan ku a pasa den ku bo bo sa ki José no hasi esei, pasobra esei si bo mester hasi bo sa ki e ta kai riba bo, bo sa ki ke men tur eseinan ta algu asina ki bo ta wak. Anto tur eseinan ta bin bek ora ku e kon ta bisa e nan ta papia di trabou kaba, hendenan grandi ta papia di trabou, kon nan trabou ta, anto bo ta skucha nan tambe, nan ta laga bo skucha kon nan trabou ta, kiko nan ta hasi. Tambe tabatin hopi kos ta pasando, no? Sí, José organisá akshonnan tambe? Ambre? José a organisá akshonnan tambe di trahadónan? No direkto, bon, laga bisa e sindikato ta organisá. Sí, sí. Anos tin ku tuma parti den dje, tabata si nan a organisá algu asina, no? Pero si José tuma parti den e akshonnan, sí. Pero e ora bo ta haya bo den dje, sí. Sí, sí. Bo ta haya bo den dje ku bo Kua mester sa ku akshonnan José ta kòrda ku tabata tin? Wèl, e akshon ku tabatin mas grandi ta tempu ku E hotel workers union ta pa e trahadornan di food and beverage, housekeeping y e otronan. Pero esun di mas esnan cu ta traha den parti di management anto nan nan ta nan no mag di ta den sindicato. Pero locual cu a bini despues cu esunnan cu ta traha den Den accounting, ya, anto eseinan si tabata desea di tin un sindicato. Anto e tempo ei e FTA ta a cuminsa pa cuminsa como sindicalista tambe. Nan tambe a lanta nan sindicato e ora cu nan, anyhow, cu nan a cuminsa busca un manera asinki pa bay defende e esunnan cu kier bay den sindicato. Pero Locual ta pasa cu nan no a comprende y nan no kier a comprende of nan no ok nan nan a pensa algo otro. Cu nos tin un contract firma cu hotel anto pa bin kibra un contract bo tin cu paga placa p'e, bo tin cu paga hopi cos, bo tin cu haci hopi cos cune prome bo kibra un contract di hotel. Maske tin tanto hende cu nan ke maske cu tin tin cambionan bo bisa di nos mes di parti di nos mes cu tabatin Ku tabatin personanan ku kier a afiliá nan na e sindikato, nan no por a hasié pasobra nos tin kontrakt firmá. Tin e kontrakt tin ku wòrdu kabá, terminá, anto e ora por disidí wèl bo sa kiko mi ta bai kambia di sindikato. Anto esei ta e lokual ku a pasa ku e muchanan e tin vários empleadonan ku nan no komprondé esei. Anto asina ta ku E ora poko poko nos a keda basta dia, simannan, simannan largu ku da tin ku a keda afó, nan kere bin traha no. Bo ta traha bo ta bo ta No work no pay. No work no pay. Anto asina ta ku nan a bin komprondé poko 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 nan a bin komprondé bèrdat ku algu ku nan ta hasi ku nan tabata hasié tambe tin ku tabata hasié djis pa prèt pasobra nan ke meno nan ta di sèn kawa nan ta wòrdu nan ta strike nan ta wòrdu. Pero ya, comprende, esei ta pa un tempu, pero no lubida, e trabou ta pa, trabou ta durabel, no? Sèn ta bula bai, pero e trabou no. Wèl, asina ta ku nan mester a warda te ora ku e kontrakt a kaba, anto e ora a bin un kambio, ora ku nan a disidí di bai ku FDA, oke, yo. Kuantu tempu José keda aktivo komo den sindikato? Aktivo den djele komo tre, dos aña. Dos aña. Dos aña, pasobra bo bisa asina ki un aña. Un aña mi tabata bisa waiter, si mi a traha, durante waiter mi tabata traha, mi a ta den sindicato. Pero despues asina ki ora ku a sali prome ke sei, anto nan a kuminsá ofresé mi puesto kaba. Nan a kuminsá ofresé mi, bisa mi nan kier a nombra mi pa, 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 nos ta yama e tempu kapitan. Pero kapitan ta meskos ku supervisor bo ta, no? Supervisor pasobra bo tin ku wak e trabou, bo tin ku wak e trabou ku e ta bai, kon e servisio ta bai, mas parti servisio, tur lokual ku mester wak tur lokual ku ta bon, e kumindanan ta bon, e bibidanan ta bon, tur esei ta mi trabou awor. Pero ya, mi tabata bon den mi trabou. Mi ta bisa si mi tabata konosiendo mi trabou i nan tabata respetá mi. Hefe grandinan tabata buska manera di hasi hopi kos, pero ora nan yega serka mi, mi ta bisa nan esaki sorry. Kua hotel mas bo ta Holiday Inn, kua ña mas? Aha, e ora mi dia ku mi a sali, mi a baha ku Sisatía pa sigui traha riba mi kas, anto despues dje nan den un siman asina ki nan a aserká mi pa traha security guard. A traha security guard pa un companianan, m'a dura un par di un aña, un aña algo, por ahí m'a traha. Djei nan a ofrece, mi dici ki no, nan ta nan a bin ofrece mi pa un trabou na den construccion di hotel, Playa Linda. Ante ora mi dici wel e ta bon oportunidad pa mi bai conoce bon con e fundeshi, con nan ta trahando un hotel mes, bo ta den dje. Anto asina ta mi di oke bon laga mi bai Mi ta bai hasi e tròk komo komo praktijk pa mi mes, eksperensia, kon nan ta traha den hotel. Anto e ora mi a bai traha den konstrukshon. Mi a traha konstrukshon di hotel ke mi a siña ki kuminsá kon un hotel ta, kon hundu nan ta koba un hotel, e fundesh, kiko nan ta hasi bou nan fundesh, kon nan ta pasa tur e wayernan, tur e korientenan ki si. Anto te ora yega asina halto, tur esei nan ta buta tunnels, tunnels ta e plachi heronan, no? Anto esei ta traha e muraya ku nan. Pero Jose bai bek den e, laga bisa, e trabou mes di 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 waiter ku tur e kos ei? Si, e ora despues mi a traha un par di luna, mi a traha un seis luna na mi a traha den djele. Ora mi a kaba di traha den djele asina ku mi a haya otro oportunidat, ex koleganan di mi di Holiday Inn, Nan a bin buska mi. Nan a bin bisa mi, Joe, bo ke un trabou den hotel, bo ke bai paden bek? Mi di, oke, kiko tin? No, nos tin algu na Amerika, nos mester di un hende manera bo, bo bai traha nan, pasobra e servisio ta djaki te aya, bo sa tin poko muchanan einan, nan ta floho, nan ke move, nan ta bo. Oke, mi bisa, no, bo sa ke basta duna mi un trabou den dia. So ya mi ta den tokamentu kaba, den kuenta di muzik. Mi a kuminsá traha e dianan, di tempu mi a kuminsá traha na hotel, mi laga muzik para. Mi a keda ku e muzik konstantemente, mi a keda ku e muzik. Ku mi di chikitu mi a lanta ku e muzik, mi no kier a laga e muzik. Ora mi bai apliká, Kiko ta mi hobby? Mi bisa nan, muziek. Anto mi ta skibi asina diki. Mi di, e kòrda bo, no, ami ta gusta kuenta muziek, esei ta mi hobby. Ke mi no mishi kunele. Anto asina ta, mi tabata haya hopi koperashon di mi koleganan, di mi hefenan pa kuenta di muziek, asina kiko ora ku mi tin Kuenti muziek, kuenti tokamento nan mi ta haya koperashon di nan. Pero mi ta duna nan bon koperashon tambe di mi banda. Ora mi por, mi ta duna nan koperashon. Ora. Pero Jose konta di di Holiday Inn, di Americana. Aha, bo bai Americana despues di konstrukshon. Mi a traha ocho aña den konstrukshon, na Americana. Despues? Despues di nan, nan a ofresé mi un trabou bukanir. Bukanir. Huntu ku mi señora, ku su ruman, nan a forma un, un kon ta bisa e, un, un, un grupo. Anto nan a bin bai e Aruba Golf Club. Na Aruba Golf Club nan a bai maneha e, e, e club, ful e, e tereno tambe. Anto e ora nan tabatin mester un hende pa bai manage e club. Anto dor ku mi señora ta a kuminsá traha ku nan, yuda nan, kuminsá traha, yuda nan, yuda mi ruman, yuda su ruman, yuda esei. Mi tambe tabata bai wak nan, mi tabata bai buska Pero e ora ei ya no tabata hotel mas e ora ei? E ora no, pero mi tabata traha na Americana. Anto e ora nan a ofresé mi pa mi bai rònt e e. Sí, sí. Anto e sali for e hotel bai hasi otro kos. E ora mi a bai sali, mi a bai Aruba Golf Club. Anto despues no a bai hotel mas? Sí, despues di esei nan mi a traha. Tres aña, no? Right? Cuatro. Casi cuatro aña, pero durante esey mi a haya oportunidad pa bay traha den casino. Mi a tuma curso Como como dealer of den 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 waiter? No, den parti di, ok, mi a cuminsa na tempo tabata Harbor Town. Mi a cuminsa bartender. Ok. Mi a haya oferta pa bay traha head bartender. Pero ya, despues tabatin cierto cosnan mi tabata gusta e hotel mucho pasobra tabata hopi chikito pa mi. Tabatin mucho cos, tabata mucho. Anto e ora mi bai e Sonesta, e tempo tabata Sonesta, nan tabata bou construccion tambe, tur eseinan. Anto e ora nan a ofrece mi un trabou einan. Pero ya, e ora mi a bai wak e trabou einan, con e tabata, nan a bisa mi, bo sa kico, aki dennan, pa mi, Keda traha waiter. Pa kòrda bo hefe grandi tabata bisa mi, hefe grandinan ku sa ken mi ta. Bisa mi, Jose bo sa kiko? Keda traha waiter. Pasobra waiter bo ta gana mas, bo tabata, mi nan mester un hende di servisio, ke mi tabata hende ku tabata move masha lihe. I kua ta e ultimo hotel? E parti di hotel ta casino mes. Despues a bira Renaissance. Anto einan tambe e carera profesional a caba? Einan carera profesional a caba, si. Einan cuanto aña? Pension. No, si, si. Si, e ora mos ta 62. Anto era e baha cu pension. Si, mi a caba 62. Anto e ora e contract di pension tambe a caba di Sonesta, di Renaissance. E ora Baha cu pension. Televidente, nos ta bai tuma un pausa chikichi aki y djis nos ta bek. No bai. Realmente nos ta den e programa Herencia. Awe nos ta conversando cu Jose Orman y cune nos ta conversa riba diferente fasenan den su bida y diferente cosnan cu el a haci tambe y un di nan ta muziek y cune nos ta bay conversa un rato asina aki over di esey. Jose, bo ta un bo bira un musicante tambe no, banda di tur bo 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 trabounan cu bo ta tin bo bira musicante tambe. Con conta nos con con di unda e interes musical a lanta? Bon, pa cuminsa mi ta kere esey ta un Un don ku Papa Dios a duna mi. I ya, nos tur tin un don, nos tur tin un konosementu di Papa Dios i mas aya di kas, ya. Di kas el a lanta, el a lanta nos ta bisa di sanger, den sanger. Pasobra mayoria di Bisa si di mi famia nan di tur dos banda tur dos nan nan ta musica nan ta gusta kende music ya ke mi hermano mi tata ta toca un tiki toca su sofa di boca mi mama ta otro hende ku ta gusta balia y ya e famia tambe ta gusta balia y tambe kende music tambe di instrument Tur manera mi ruman homber ta gusta su su tocamento tambe, su cantamento, y e primonan tambe, y otro familia. Den den famia e cos tabata caba. Si, correctamente. Brasil ta un bario tambe cu ta conoci pa musicantenan. Hopi musicante. El a produci hopi musico. Musicante, si. Pasobra dor cu. Manera ken asina? Ya, si nos bai cuminsa awoki, esunnan cu ta na bida awoki. Nos tin ya Vicente Ras, ta esun di mas di edad actualmente, mi ta kere den Brasil, cu tin hopi conocimento di musica, toca den hopi conhunto tambe, conhunto dai cantante. Y awoki su tambu, mi ta bisa asina cu e ta legendario pasobra te a keda, e te, anto e tin hopi conocimento di e music y asina ta nos ta dun'e un. E tin e ta e merecidamente como e persona di di muziek. Esei ta un. Nos tin Andres Maduro tambe ta un acordeonista tambe ta un persona cu conoce hopi di muziek, di acordeon y di muziek tambe. Esei ta biba den Roimaster tambe ta parti di nos famia. Na bida ainda tambe. Na bida, na bida. Nos ta papia na bida. Nos tin Roberto Orban tambe ta un persona cu semper di chikito tambe el a lanta di cu muziek. Aha, kita su, kita su instrument? E ta toca diferente instrument tambe, kitara, e ta toca ya su campana, su raspa, su wiri, e su cantamento. E ta un cantador di dande, ya, e ta un cantante den diferente grupo tambe, di diferente grupo, di e tabatin e grupo di Impacto Musical di nos primonan tambe, tambe mi ta mi tabata den dje y ta y asina ta cu e famianan tur e Bo bisa hende hòmbernan tabata hopi hopi aktivo den kue di muzik. Anto Jose mes ta kua instrument Jose a kumsa kumsa kuné? Ya, mane mi a kuminsá asina ke ya. Bati man, raspa, campana y nos ta mas di di tur no, tur ta yuda mi no, tur mi ta agradeci tur tambe pasobra nan tur mi ta agradeci nan pasobra for di nan tambe mi a siña mi a siña hopi y te awo ki despues mi mes a tuma mi mes un un conocimento nan mi mes a cuminsa siña di mi mes partinan di locual cu ami tabata kier siña y asina ta cu ya mi a Bisa tambú, di chikitu tambe a siña tambú, dor di ken? Dor di mesun famianan ku ta biba serka di kasinan, di e bisiñanan, ta mi mesun famianan ku ta toka doi tambú. Di parti di di Vicente su tata i di defuntu defuntu Dominico Maduro, tur ta toka doi tambú. Tabatin e ya Krozendijknan ki tambe ta Madurnan ki ta tur ta toka dor di tambú tambe i for di nan mas siña hopi tambe di tambú e laga bisa asina ki di marimba tambe setan tambe ta algu ku mas siña tambe for di senan mas siña e i asi mi bai mas leu tokamente kuarta tokamente kitara i mas siña Te siña baho tambe, m'a siña, m'a siña toca orgel, m'a siña toca orgel, poco poco mi mes a siña, poco poco m'a siña un poco y despues mi bai riba piano, e prome scol cu mi bai ta les di piano, tumen di cuarto mi no bai les nunca, di guitarra mi no bai les nunca, di otro instrumentonan mi no bai les. E ultimo ki mi ta mi ta mi ta di bai e di kinto di conga pero ya temponan no a duna mi pa pa mi bai ta un poko dificil pa mi bai anto asina ta ku mi no a bai sigui di conga pero awoki bo si bo no bai mes bo ta haya nan riba facebook bo ta haya nan riba youtube bo ta haya nan bo ta siña tambe for di nan. I bo ta, ya, bo bisa sinti di otro tambe bo ta, bo ta wak. I te ainda Jose ta ta siñando? Te, ya, tin bia mi ta pasa mas riba nan, mi ta train di mi tambe bai, no? Train bo tin ku train. Ki ta e instrument ku ku Jose a gusta mas? Of ku Jose ta praktiká mas? Aktualmente mi ta praktiká sonfonia mas. Sonfonia? Si, pasobra dor di esei mi tin ku saka tur e melodianan, no? Pero e sinfonia ei ta Os ta practiqué os so of den den of ta toqué den gruponan den gruponan? Wel mi ta cuminsé mi so. Mi so scuchando. Laga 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 nos scucha algo di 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 Jose. Nan mi tene e e microfoon. Esaki ta un cancion cu mi mes a composita. A composita tambe. Si, ta un wals, anto bo ta yama wals palicia. Ya e ta un. Anto ta Jose Mea construi e parti of ta? No, esaki ta cumpra. Ah, ok. Si, si. Pero ya, ta algo di hopi tempo caba e tey, pero door cu ya bo mester sa depende con e situacion ta, esnan, anto despues cu ora cu a bin. Ya, e tin un par di storia trobe tocante cu mi tabatin un grupo caba cu yama Policía pero cu acordeon. Pero e acordeonista a fayece, anto mi no por a haya niun otro acordeonista, ni mandolin, ni fiyo, nada di eseinan. Anto despues poco poco mi a cuminsa mi di concho mi sa algo, mi sa algo di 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 sinfonia boca. Anto mi ta bai, mi ke, mi ke sa mi mes ta bai kuminsá sigui riba mi sobrino pa kuminsá. Anto asina ta komo kuminsá gara e kantikanan, gara e kantikanan poko poko, trenan, trenan poko poko. Pero mi di, un dia mi disi, koncho mi por toka tokele, anto mi mi ta bai puru subi pa toka kuarta kuné òf kitara tambe no. Anto asina ta baha i un dia ora mi señora tabata riba su computer mi di, bo sa di check si bo por haña e e frame pa mi kinan. Ante ora el a haya frame, ante ora nos a disidí pa cumplí. Ok. Ante ora, ora bo cuminsa practica tur dos hunto. Ban, ban scucha algo. Jammer ku nos no ta den un sala grandi pa pa Jose por a haña un aplauso fuerte awor aki. Ok, nos ta pone nan un banda numa, nos ta bai sigui. Anto e esaki ta un propio komposishon, anto e yama Wals Wals Palisea. Esei nos a grab'el, nos tin un grabashon. Ok, de otro papia di nos ken ta? E grupo. Esei ta grupo Típico Palisea. Típico Palisea mes. Bon, nos ta tratando pa pa bai graba algo. Trobe. Algo otro, no? Trobe, pero ya te ainda bo mester con si financieramente ta y con nos por yega na dje, no? Pero nos ta mi ta traha riba dje. E grupo ta activo ainda? Si, si, Típico nos ta Palisea. activo, si. Cuanto aña tin ta existi caba? Bon, di 92 pa woki. Pero cambiando integrantenan si. Si, ok. Varios. Ok, mi ruman so ta e tin mas tempo mi kesa cu nos. Come el a join mi. Anto e meneer ei ta tin por lo menos awor ki tin cuanto ocho aña? Ocho por ahi ne. Ok, ok. Pero ta ta Jose lanta e grupo, a forma e grupo. Si, si, a m'a traha riba riba djele, m'a fundele, m'a m'a fund'e ya bo bisa asina ki mi so prome no. Mi so cuminsa ya esun otro esun di prome cu e acordeon ok. Esei tabata un grupo di persona ke tres kuater persona ku tabata toka den otro konhunto den otro grupo pero despues nan ke a sali nan ke a bai forma algu di nan mes anto nan a aserka mi pa mi yuda nan anto asina ta ku mi a yuda nan bai traha riba djele anto di wèl nos ta bai traha algu nobo ban reorganis'é kompleto mi ta bai reorganis'é kompleto anto e ora e ora mi a buta e nomber di palisia. Einan Palisia nase, kinan. Nos ta tren kinan. Akinan ta e lugar di tren tambe. Anto akinan e nomber Palisia a pero. Cuanto hende, cuanto hende ta den Tipico Palisia? Anto kico ta e instrumentonan cu boso ta usa? Esun di prome grupo. Si, por favor aki. Nos tabata usa, esun di prome grupo nos tabata usa e acordeon, baho, ami ta toca baho e tempo ei, anto cu nos tabatin tocador di tre tambe, nos tabatin tocador di timbaleta, nos tabatin tocador di quinto, anto cantante, mi ruman tabata canta tambe, tabata toca su wiri, su raspa, su maraca tambe, y ok, esei tabata e grupo, anto despues cu e meneer nan a fayece, anto e ora Ku mi por a haya manera mi ta pap bisa wori, anto e ora e ora mi a kuminsá forma mi so. Mi so tabata bai toka, mi tabata bai toka pa diferente famia, oke na skol tambe mi tabata bai duna lezing, mi tabata bai hasi el, jefrounan tabata pidi mi, menernan tabata pidi mi, mi tabata bai duna lezing tambe. Anto tambe ku Despues mi ruman a bia den asina e meneer ki tambe kuminsá kobe asina aki e ora bon mi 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 tabata sinti pa mi tin maske ta un òf dos sena no por hasi grupo grandi so mi a pasa den hopi grupo grandi mi sa ki problemanan ta ta hopi problema hopi problema. Di kuantu hende e grupo ta konsistí palisia kuantu hende ta den? Awoki. Sí. Actualmente nos ta nuebe. Nuebe hende, ta un grupo grandi toch? Awor a bira un poco mas grandi, sí. A bira mas grandi pasobra dor di refuerzonan, no? Nos ta toca diferente manera. Nos ta toca folklor, ok. Un ta tur ora e ta den mesun constelacion? Sí, depende ki toca nos haya, no? Si nos haya cierto caminda nos haya toca, osea kico nos mester toca, e genero, osea esun cu ta organisa fiesta, e kia por lo menos un cinco hende. Bo por traha un grupo di cinco hende, mi ta trahe. A por ta e ta bisa mi, José, bo sa kiko mi ke pa abo ku dos hende so mi ta traha, mi ta form'é. Pero boso ta toka bailable o? Bailable tambe, si. Bailable, ok. Wèl, ami ta bisa asin ki tur kantika ku nos toka, tur e hendenan tin gana di baila, nan ta baila. Ta kantika bailable nan ta. Si, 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 wals ki ta bailable. Wals, tumba, dansa, merengue, bolero, son un turno. Kon grandi asina bo repertorio ta? Oh, oh, hopi grandi. Si? Hopi grandi. Mi tin Mi tin por lo menos mas ku shen kantikanan. Anto tur e kantikanan mi tin ku tene nan den mi kabes. Sí, sí, sí. Boso no ta toka fo'i papel? Nada fo'i papel. Ami ta masha poko, ami ta masha poko. Tur kos ta den kabes. Ami ta masha poko. Ami ta, ami ta usa papelnan. Te biaha asina ki ora mi ta skribi nan si, afor mi tin nan, anto mi tin ku bai wak nan unda. Pues unda unda tin e stopmentonan mi tin ku bota e stop, unda mi tin ku kuminsá tal tal. Mi ta mi ta djis marka un tiki no, marka un tiki pa mi kòrda nan. Pasobra ta hopi kòrdamentu, hopi kòrdamentu. I mas bo tren mas nan ta bini den bo kabes no. Mas nan ta keda, nan ta keda, nan nan ta sali asina asina. Leo, si mi ta bisa ku no, bo ta bo ta nan ta nan ta sali tiki. So tin biaha asina ke mi bisa tal kende, ya koncho pa mi bin kuminsá bèk riba dje, kon e ta kuminsá? No, e no ta fácil, no e ta fácil, pero semper mas, oke, mas siña, mas mihó bo sabe for di bo kabes, ta mas mihó. Pero ya, Ta e, mas. e otro nuebenan tambe mester sa nan tur for di kabes, òf no? Bon, ya, tin kantante ku nan sa di nan kabes, pero tin biaha, oke, depende kon nan ta. Mi ruman tabata hasi por ta hasi di kabes, pero awor ke a bira grandi, no, ya, pa bai kòrda tur e kantikanan ei, tur eseinan tabata un tiki Difícil. Pero nos ta comprende esei. Mi ta comprende esei, tur hende ta cu nan ta sinti nan mes, no? Pero con ta bisa ya e e trayectorianan cu ami tin anto pa mantene canticanan for den mi cabes ta e ta e ta algo cu mi tin cu tren tur dia y mi tin cu pasa riba nan tur dia, mi tin cu canta nan tur dia, mi tin cu fluit nan tur dia, mi tin cu pasa riba sofonia, mi tin cu, tin bia mi ta canta cu sofonia den mi saco pa mi sa Aki nan mi falta algo, no, mi tin ku train pa mi haye. Ke men asina ki ta training i mas training, konstantemente train. Ya, asina mi ta logra ma move bai asina leu ku ya varios kantikanan mi sa nan awor, mi ta tokando nan. I bon, mi por bisa ku mi tin un repertorio awor ku por toka tres set, kuatro set nan. Pero ya, un kos si mester tene kuenta kuné, rosea. Rosea, si, si, ta sofonia, e ta hopi hende ku ku ta toka trompèt òf saksofon ta bisa mi, boso ke hose, boso ke ke, e ta pa mi, pa nan e ta hopi difísil, pasobra nan ta supla so afó, pero esaki nan ta supla afó i hala paden. Ya, anto Kada un di e burakunan ei tin un tono, no? Bo ta supla afó, e ta zona tal, bo ta supla paden, e ta zona otro. E ta kambia di e zonido, e tono. Chikitu, bo sinti chikitu, e ta kambia. Pero, kuantu sinfonia José tin? Pasobra mi ta komprondé ku pa sinfonia, kada sinfonia tin su tono, no? Korektamente. Ami ta usa unu, oke, mi tin di dos banda. Mi tin di un tono C i di un tono G. C ku G. Ya. Pasobra tin A, tin D, tin tur kos. A, B, awor ami tin, lokual ku ami tin, mi tin, mi tin C, mi tin D, mi tin G, Mi tin F, mi tin A, mi tin D, no? Mi tin D. I mi tin F tambe, F. Mi ta usando uno pakiko pasobra ami ta usa, mi ta toka tur dos. Pero ya, si mi ke buska un grandi, esun, bo ta haya esun grandi, su tur ta pega na otro, un ril, ya, anto bo ta haya tur e tononan ei, e shete tononan ei. Ke mende ora bo ta djis lo biri asina ki ta kla. Pero ya, mi no yega asina leu ainda pa kumpr'é. Pero mi ta bai kumpra unu ku mi por djis manda djis want'é na Modifiké, stand. kada bes bo mester modifiké pa un otro Bot'é na tono. stand asina ki anto lo rei ki esei nan. Awor, si nos wak esaki bai ta laga mi por lanta? Si, si. Esaki mi mes a traha. Mi mes a traha esaki. Anto, laga mi wak mi buta un kiko. Cuando esaki, si nos wak esaki, e tin un, e tin un G, e tin un C. Aha, e ta dos banda e ta. Dos banda. Ok. Awor ki ta pasa akinan, si boy por tene esaki ta un rato si no. Anto mi ta bute asina aki, mi ta bute den un hei. Anto esaki ta e klem. Aha. Anto mi ta bute aki den. Ya, anto laga mi bisa asina aki, si nos pone esaki asina aki. Si. E ora Mi no ta usa esei ora. Mi ta usa esaki so. Esei so e ora. Anto kita kiko e ora esaki, esaki ta bai ta tin un mic. Aha, ok. Ke men mi por toka, mi por mi por kanta tambe i mi por ya, mi ta liber un banda. So si mi por esaki ora. Anto ora mi ta drech'e, anto ora mi por toca algo. Ya, e ora mi ta mas, un tiki mas libertad. Sí. Te dice que ya mi tin sey mo levanta mucho, anto mi ta usa esaki. Ya. Hopi bon, hopi bon. Asina ta cu den e conjunto grandi mi ta haci tambe, den e tipico grandi mi ta toca tambe, pero cu coriente. Ok. Ya, y tin speakernan, tin asina, tur cos ta set up. Anto asina ta cu tin su stand, tin su stand, esnan, anto ora mi a bay haci one man show, mi ta toca tur esaki mi so. So. So, ok, mi cuarto esnan, anto mi tin mi papelnan tambe, ok, ti bia mi por ta e repertorio so ariba nan, cuminsa aki mi ta bay toca, anto ya, toca locual cuminsa, saca locual cuminsa. Ok. Banda di Tipico Palicia, no? Den ki otro banda of of Tipico Jose a yegi toca? Bon, mi a yegi toca di Tipico, si nos papia di Tipico, mi a toca Tipico Vencedores. Vencedores tabata un tipico chikito pareu cu nos tabata toca nos cuarta, nos acordeon tambe, pero mas yong di tempo mi tabatin ocho aña, nuebe aña. Nos tabata tipico los Vencedores. E tabata actua pafó tambe of? E tabata actua pafó, si, nos tabata cay famia, no? Cay famianan y nos ta pasa nos dande, nos aguinaldo. Despues di eseinan mi a bay, mi a bay e grupo kinan di Buchi su grupo. Ku ta kuenta di dande tambe, kuenta di Pasku, kesenan, anto tambe nan a invitá mi pa bai bai yuda nan, tambe mi a toka ku nan. Despues di nan mi a toka ku e típiko Pegasaya. Pegasaya tambe ta ku sopa di boka, tambe mi a bai ku nan, mi a yuda nan, mi a traha ku nan, pasobra ya ami tabata un hende kaba, ya mi tabata toka ku konhunto grandi kaba, konhunto ku trompèt kaba, no. Kual nan? Manda Impacto Musical. Impacto Musical. Mi tabata, mi tabata toca, no toca, pero mi semper mi tabata bai scucha y tin biaha nan tabata duna mi cualkier cosa y mi ta toca maraca, Los Bigotes, mi tabata toca y La Sensacion. E gruponan tin biaha nan ta, mi ta bai nan ta nan ta laga mi toca cualkier cosa no cu mi ta den dje, pero tora, yo bo sa kico, Pero integrante di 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 grupo mes. Grupo mes Ta cuai nan nan tabata? Pegasaya. Pegasaya. Si. Despues di nan mi a lanta mi mes un grupo tambe, es e grupo social, tipico social. Ya esei tambe tabata un grupo pero e tabata parti di hotel, ya e parti ok nos a lant'e dor di dor di algun muchanan yuda nan tambe anto cu acordeon tambe akinan na cas akinan. Típico social. E despues lo bira combo social. Social combo lo bira. E djeinan e mi a sigui ku Jose Giron. Jose Giron tabatin su aparatonan di di e sequence. Tambe mi a toka ku nel, nos a toka varios kaminda. E. Djeinan, ora mi a sigui mi a bin ku Sodoi Kuero, pero Sodoi Kuero dor ku mi tabata tokando ku Nueva Sensacion, tabata un otro grupo ku mi tambe a yuda nan pa nos lanta e grupo, ok mi tabata toka ku nan, anto e ora ku Sodoi Kuero tabata nan, anto e ora mi a haya tempo pa bin toka ku nan. E ora e ora mi tabata e ora mi ya mi tabata den tempo aña 77 esei tabata den tempo mi tabata di kasamentu. E ora mi por a toka mi di no mi ta bai toka mas laga otro hende toka anto tin ora mi anto dje nan ora e Sodoi Kuero tabata tokando kesei nan anto despues ku Despues di nan a puntra mi pa mi bin join e Sodoi Cuero. Anto e ora nos a join Sodoi Cuero, anto nos a keda basta aña. Nos a keda toka, nos a bai Kòrsou, nos a bai interkambio di kultura, ya. I asina nos a toka vários kaminda na Aruba akinan. Anto, ya, despues mi tempu tambe ta di trabou. Ya, mi ta trahando warda, mi ta traha den casino, mi ta traha warda, ta hopi un sacrificio, bo bisa, pero mi no a laga mi tocamento para, e music para. Despues di nan, e ora m'a dicidi pa e e grupo, nos a bin lanta e grupo di e e policia. Trobe, nos sigui traha riba policia, sigui traha riba policia te awor. E grupo keda policia ku mi ta mas aktivo. Un kos loke ta frapante ta Aruba den tempu di por ehempel ku tin kompetensianan manera dande kompetensianan di di dia di di Betico of dia di Aruba bo ta mira hopi tipiko ta lanta. Pero solamente pa e e e e e okashon ei. Kiko ta e e motibu eigenlijk? Wel e motibu mi ta kere ku nan ke nan ke just go to participate, partisipa, anto si nan por logra un premio, ya. Pero dikon no tin un, Anto. laat me zeggen, un kontinuashon eigenlijk? Tin sierto gruponan ku ta vast, bo ta bisa asina ki kontinuamente nan ta ei. Pero tin cierto gruponan asina ki berdad cu nan ta djis lanta pa e temporada eso. Anto despues nan ta stop. Tin mercado pa tipico na Aruba? Actualmente nos ta trahando duro pa mantene e tipico si. Actualmente mi ta mi mes ta den un comision tipico di uni. Tipico uni pa nos ta toca bisa asina ki e barionan cu tin centro bario cu tin nan nos ta trata pa Aserká nan pa nan por buta un fiesta típiko. Anto nan. Pero un tempu, un tempu la manera. Awor, awor ki, awor ki, ya, un tempu la baha si, tempu típikonan tin. P'esei mes nos ta lanta e típiko pasobra tin gruponan ku no ta haya toká. Tin gruponan so ta toka, anto tin gruponan nan ta haya toká. Anto e ora nos di no, laga nos bai pa nos uni nan tur huntu ku por toka diferente bario. Anto asina ta ku nos ta negosiando, nan ta nan ta willing pa bo ta na fiestanan i asina ta ku e Ke men gruponan ta haya si. Jose ta mira ku tin bida atrobe, futuro atrobe pa Si, si, pa si. Típico. Ta. Si, e e e futuro ta nan, pero ya nos ta bolbe bisa atrobe situashon tambe no ta dje dje bon ei, pero nos ta trata tur manera asina aki pa e típiconan keda Keda tòg einan, nan tin nan pa nan haya nan toká, ora bo haya toká, asina. Pero nos ta einan asina ki pa duna nan e, kon ta bisa, e steuning pa nan por sigui, pa nos tur por sigui, pasobra nos tambe tin e típiko, nos tur ke sigui, nos tur tin ku haya toká, i asina ta nos ta kompartí, no? I José ta keda un promotor pa e tipo di músika? Ta hopi ta hopi ser komo promotor si mi ta gusta si mi sa si ta algo ku semper mi tabata traha riba djere pa duna otro man yuda nan kon ku bai bin pa pa nan sigui niun bia mi no ta bisa pa mi buska manera si di kibra un grupo mi no ke pa kibra un grupo mi no ta bai p'esei mi ta bai pa yuda nan i mi ke pa nan yuda tampoko bèrdat mi no ke pa un grupo bin kibra kibra mi grupo. Esei tambe tin ku watch out pasobra tin biaha tin biaha bo ta haya. Koi musikante musik tokadó di otro. Ok no pero semper nos ta presta otro si nos ta yuda otro nos ta presta otro pero bou den un kondishon asina ki ku tin biaha e ta fastioso pasobra ami mes ami mes tabata freelancer nos ta yama freelancer anto ya tin biaha bo ta bai bo ta den dos grupo ata e grupo e haya un toka ata esaki tambe haya un toka ta kua bo ta bai. Unda anto tin bia esei ta un tiki fastioso. Pero ya tin bia nos ta lora kuné, nos ta wak ta kon nos ta, ya bo mester fast. Un kos si, lihé den organisamentu. Bo mester lihé den organisamentu pasobra kalke kos asina ki ta pasa. Anto ora kalke kos asina ta pasa ya bo mester para keto, studi'é, pens'é, anto traha riba dje. Jose, mi ta desea bo hopi hopi éxito den e parti aki di Típico. Mi ta spera ku e típiconan na Aruba tambe sigui crece i progresá pa asina mantené e tipo di músika aki bibo tambe aki na Aruba. Sí. Oke, algo mas mi por a bisa agregá asina? E ta tokante aguinaldos, no? Aguinaldos tambe ta lokual ku mi ta hopi den djele. Ya, mi a toka diferente grupo. Ma lanta diferente grupo di aguinaldos ku tur aña nos ta pasa nos aguinaldo. Tur aña mi ta ami ta aktivo den kuent di aguinaldo tratando pa pa komplase hopi hende ku ta gusta kuent di aguinaldo. Anto esei mi a keda e e e tradishon ku manera aktualmente nos ta nos tin un komishon Trahando riba aguinaldo pa e hende grandinan, pa e grandinan ku no ta sali pa pa bai skucha aguinaldo afó nan. Anto nos ta pasa nos ta pasa nan kas duna nan un un Serenata. Un serenata di di aguinaldo pa nan pasa nan aña habri nan aña kontento nan pasa kontento. Hopi bon. Ya. Jose, danki un bia mas pa a ricibi nos den bo cas y pa a comparti tur bo conocimento riba e diferente topiconan aki. Bon, danki tambe pa acerca mi y cuinda boy pa mi y cuinda henter Boneiru cu nos ta masha contento cu nos tin hendenan ainda cu ta Cu ta entrevista e pueblo, e habitantenan y no semper, ami semper mi tabata, mi ta gusta e programanan, semper, di tur, di tempo, ya, nos ta bisa papia di Demetrio, que en paz descanse, cu semper nos ta cu nel, e ta, tambe ta mi famia, no? Si, anto e tabata, ya, nos ta bisa si ta un persona cu semper tabata acerca nos tambe, nos ta masha hende cu Hopi conocimento di eseinan. Ok. Danki un biaha mas. Ok, danki anto. Ok. Tabata un placer. Esei ta rekuerdo di mi mayornan, rekuerdo di mi tata. Tal bes esaki tabata tur tambe den nos programa di Herencia. Mi kier a gradisi bo pa bo sintonia y invita bo pa un proximo Herencia.